estoy con un amigo. Estoy con un amigo que me está por dar una fruta Blizzard. Me está por regalar una fruta Blizzard. XD. Que diga hola. Diga hola. XD. Ah. Bueno, ya dijo. XD. Bueno, ahí está diciendo buenas. Buenas YouTube. Bueno, vamos a ver si me da la Blizzard. Yo le pongo, a ver. Me la iba a regalar. Reseteate Spider. Se tiene que resetear Spider porque si no no voy a poner, no voy a poder, no va a llegar el valor. Muchas gracias a Lolo Carveni 7, gran amigo, en serio. Muy buen amigo, re buen amigo. XD. Bueno, ahí se reinicia con la Spider y ahí me va a dar la Blizz. A ver, Spider. Saludos a Lolo Carveni 7 XD. Sí sé. Sí sé. Bueno, hasta acá el vídeo. Yo quería informarles que yo tragué la Kitsune por lo que dije. Por una Yeti y una Leopardo. Ahora voy viendo si me dan una Kitsune por un Yeti. No más. Ay, me quería regalar una pin, pero nada. No, ahí no más. Bro. Gracias, bro. Bueno, quería solamente hacer este video para agradecer a Lolo Carveni. Y bueno, muchas gracias. Adiós.